Pha salhoro samung sitra tangnairokni yago subai sukur khlaimani logi logi hor phwnangwi kwlangjakha Jirania Khola amchaini Tipra Mothani party office. Patimungni yagulo chasalo patimung thaio thangwi sogwikha Mandwi amchaini MLA Swapna Debbarma tei Takarjala amchaini MLA Biswajit Koloi. Ha kotorni montri bokhorok Narendra Modini bisi chukupungmani salno rwgwi pha sal sairiko Khumulwngni Dosrambari o luajijakmani Yuba Morcha tei Youth IPFT ni kaisa lukuthum panda. Phiyaba lukuthum pandani bagwi Dukmali hatio bodolni bana kailaimani patimungno kitingwi pha sal diporni simino tungphlajak tongmani Khumulwng amchai. Patimungo Dukmali hatini Tipra Mothani party office soksajakmani koksil samung tisakha Tipra Mothani ojamarok. Abo hai kheno BJP ni bwkhaktwi Dukmali hatini BJP bodolni flag festoon sichijakmani tisakha koksil samung. Aboni yagulo pha sal horo samung sitra tangnairokni yago subai sukrup khlaimani logi logi hor phwnangwi kwlangjakha Jirania Khola amchaini Tipra Mothani party office. Koksil samungni yaksi BJP ni phaising. Patimungni yagulo chasalo patimung thaio thangwi sogwikha Mandwi amchaini MLA Swapna Debbarma tei Takarjala amchaini MLA Biswajit Koloi. Patimungno belai sejamani kok sakha Takarjala amchaini MLA Biswajit Koloi. Bini speech bo srai srai sao je ang challenge nai sao je Khumulwng Takarjala o ang program khainai, mo ani challenge, omoni bo khainai sao. Chwng saimano, omo joto saimano chwng. Mo borok nini porikolpona je Takarjala Khumulwngo sabono program khaidi ang ba, tamoni challenge nana tong. You most welcome. Phaidi ani Takarjala khai phaidi, chini kuno apotti kwrwi. Tamoni challenge nana tong sala. Oro kaje chwng saimano kuno kuno chokranto tongo. O chokranto o miyani je program ni dara twino o chokranto tini ei Tipra Mothani party office bangchur, Tipra Mothani nogo thangwi bumani. Miya chwng nukha je eta chini party office saka o je innocent borok rok o Khumulwng amchai tongnai rok poito miya borok bukha. Abar tamsa Tipra Motha rok bupho. Borok khe tamsa actually chwng nukha miya boroni press o boroni samani kamo nukha chwng. Borok kisa khe tamsa ti ei om hai mafia bus no chwng jaga ri manglak, Tipra Motha rok buo. Chwng oro sabo bumani nukha, tabsa jora sala, norok press o norok sala. Sabo tini violence khai tong. Kisa sorkar o tongo hwnwi. Bai sorkar o tini tong khna kwrwng mano. Aphuru sabo tamo wngnai, aphuru jora se kok sa. Kaje chwng srai se saimano, o Tipra Motha wngkha Shanti Priyo Motha, obo Bubagra netritwo choliwo, Bubagra nasing bai choliwo, chwng kebono bunani tongnani bai chwng oro party khaiya. Chini nasikmung kaisa se Greater Tipraland, chwng chini manthaino chwng sanai tongo. Chwng BJP no jol hwnwi saya ble. Chini BJP kunu sotru kwrwi. Chwng naio chini manthai chono rwdi. Chini je constitutional solution chono rwdi. Obo se chini naimung. Ang miya takisa nukha je Rajiv Borta je BJP party ni kaisa sobhapoti. Bo srai srai pandao sai kwlang thango je ei erokom separate state, Greater Tipraland আমরা কোনোদিন মানবো না, এইরকম নিয়ে রাজ্যকে বারবার ইয়া করার চেষ্টা করেছেন। Ang o je jaga to IPFT bro, ara miya nukha, je IPFT ro series nukha, je o je Dosram kami o je kaisa program, je Jubo Morcha ni hoite khaijaka, Youth IPFT ni hoite khaijaka. Chwng oro chini Bipin Debbarma jebhabe kok sai tongkha. Bo sao chwng shanti naio, democracy o jotono khainai, je oro duskriti rokno chwng jaga riglak, hwnwi chwng bini speech ang miya nukha bini press meet o. Miya bini netritwo khaino je Khumulwng je bazaro, boroni program wngkha Dosramo. Khumulwng bazaro, Khumulwng area o thangwi ekta bike bahini tlangwi thanani tamo dorkar? Sei jaga o bini netritwo no tini party office swbaijakha, omo srai srai. Tini haino hai o jaga o swbaijakha. Mo chwng saimano actually sabo khai. Tabo kisu kisu IPFT rok BJP o thanani suru khaikha, je borok rok age IPFT ni cadre hinjagwi saimano, age IPFT BJP bulainai rok, oborok tabo Tipra Mothano joliwi ei BJP o thangwi join khairi. Er pore om hai gotona khainai borok ekta suru khai tongo borok. O borok no omono sana muchungo bai buibai ta thwngjak di, mo norok buibai thwngjak tongmani chwng saimano tongo, mo hai ta thwngjak lollipop ta charijak di. Miya chwng srai srai nugo ta kaisa chini je BJP ni rajyo sobhapoti, tamo khe bo, rajyo sobhapoti, borok bahai khe o kokno khwnai tongkha je borok tini great, tini separate state ni kok sai tongo, separate state chwng se asol demand khai tubu sanai rok, tini bahai khe o kok khwnai tongkha, ang borok bai belai shameful ma tongo, belai lachima singcha ma tongo borok, tini borokni ideology bo tini pogwi tongkha. Tipra Motha chwng tini bo Greater Tipraland fight khai tongo, Bubagra tini bo chini constitutional solution bagwi samung khai tongo. Ang kisu kisu, ang montri chanani bagwi simin, ang ani dophano pura phalwi rikha, obo chwng kunu soijo khai glak. Tipra Motha, kunu montri, kunu neta ni bagwi chwng oro MLA ni bagwi chwng phaiya. Chini kaisa naimung obono je chini permanent solution ni bagwi chwng kaisa chini demand nangna bagwi chwng omo bagwi se tini chwng fight khai tongo. Aboni bagwi jara tini ei BJP ni om hai wngnai rokno chwng bar bar sao, chwng shanti priyo manush, ulo chono ta hus kai di, om hai chwng kunu soijo khai glak. Ebong norok bo uansuk di, chwng dopha kaisa dopha, chwng kunino amhai jaga thanglak. Omono chini message tongnai, hambai jotono. Patimungno kitingwi Khumulwngni logi logi tungphlajak Jirania Khola, Dosrambari, Mandwi tei Ganagini amchai. Bureau Report, Chini Khorang.